sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita kembali bisa melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita, yaitu tadi sembahyang maghrib, disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita menunggu-nunggu waktu isya, kita adakan di musala kita ini majelis ilmu, yaitu membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab kita menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mulai kita datang tadi sampai sembahyang kita dan duduk kita di sini, semuanya dinilai oleh Allah Ta'ala ibadah dan menjadi penghapus segala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan menjadi sebab keberuntungan kita dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita masih membaca sambungan daripada tentang adab-adab kita kepada guru kita, yaitu halaman 11. Dan dalam satu hadis, "Man 'allama 'abdan ayatan min kitabillahi fahuwa maulahu." Artinya, ujar Nabi, siapa yang mengajari seorang hamba satu ayat daripada kitab Allah, maka ia adalah tuannya. Jadi, bila kita itu belajar lawan urang, belajar lawan guru kita, belajar biar satu ayat ha, ayat Al-Quran ya, bisa mengaji, apalagi bisa mengaji mulai juz 1 sampai juz 30 bisa membaca, itu kadanya satu ayat lagi, itu banyak banar ayatnya sudah. Belajar satu ayat aja lawan guru kita, maka kita nang murid nih, ujar Nabi, adalah napa? Hamba bagi gurunya, bagi tuannya tadi itu. Jadi kita apa haja nang disuruh sidin, apa haja nang dihajatakan sidin, bila jar sidin, ambilakan anu, itu mau kada mau kita istilahnya tuh, nang kaya itu adab urang lawan guru nang malajari kita ilmu agama. Nah, urang nang malajari ilmu nang umum gin, ya kalo kita ada baadab jua tuh, apalagi ini adalah ilmu agama, ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga kita itu salamat dunia akhirat. Mun kada beilmu kita ni mah nyata sudah. Hidup kita ini mau, al ilmu nurun, jar Nabi, ilmu itu cahaya. Bila kita kada mau belajar, kada belajar agama, kada baguru, sasat kita itu nyata sudah. Kada beilmu kita, kada bacahaya. Cahaya itu artinya bimbingan. Kada inya nang urang beilmu tu jar mengkilau, bacahaya aja. Itu lain. Nah, tapi bisa ham kita artiakan nang kaya itu ja, bila urang beilmu tu artinya urang banyak katuju, kemudian jalannya tu nah terarah inya sesuai lawan panduan Al-Quran lawan hadis. Nah, itu ngarannya ilmu agama tu. Nah, lalu bila kita ni balajar ilmu agama, biar saayat ha, maka kita harus berterima kasih lawan guru kita tadi. Ujar Nabi, "Man 'allama 'abdan ayatan min kitabillah fahuwa maulah." Siapa yang mengajari seorang hamba satu ayat daripada kitab Allah, maka ia nang si nang belajar apa, ia nang guru tadi itu adalah tuannya, berarti bos kita tuh sudah. Nah, itu adab ngarannya. Dan di antara memuliakan guru yaitu memuliakan anak-anaknya dan zuriatnya. Dan adalah Syekhul Islam Burhanuddin. Syekhul Islam, artinya jaka wahini itulah profesor, doktor, insinyur, macam-macam tuh. Kalau Syekhul Islam tuh tinggi banar pangkatnya sudah. Sidin mahikayatakan bahwa ada seorang ulama besar di negeri Bukhari, nah, di negeri Bukhara atau negeri Buhari, yang duduk mengajar muridnya. Tetapi terkadang ia berdiri di celah-celah majelisnya. Maka ketika ditanya, maka jawabnya, "Sesungguhnya anak daripada guruku sedang bermain-main bersama anak-anak yang lain di satu gang. Maka ketika aku melihatnya," jar sidin, "aku berdiri karena membesarkan bagi guruku. Nah, ini riwayat ini disebutkan kalau dalam kitab tuh Ta'limul Muta'allim, adab urang balajar maajar nih. Di situ ada Imam Syekh Burhanuddin ini mengisahakan ada ulama besar jar sidin bahari di negeri Bukhari, di negeri Imam Bukhari nih, duduk maajar. Nah, mbah maajar, maajar, maajar. Kaina tarkadang sidin nih berdiri. Qala Allah, berdiri sidin. Duduk pulang. Kini mbah anu pulang, asikatnya maajar, berdiri pulang. Nah, duduk pulang. Jadi jar urang, napa guru nih? Pina berdiri kapanatan kah sidin, jaka kita wahini tuh lah. Pak guru tuh ja duduk berdiri, berdiri, panat saku sidin maajar nah. Nah, imbah ditakuni urang, jadi jar sidin, sesungguhnya anak daripada guruku, anak paguruan. Karena di antara memuliakan ilmu itu memuliakan guru. Memuliakan guru itu bukan hanya gurunya haja, anaknya gin taumpat jua. Zuriat cucu sidin kan iya jua, bini sidin iya jua. Jangan kita, ya ada jua pian kadang-kadang tuh lah orang ini memuliakan gurunya haja, anaknya ditampar oleh murid. Anaknya, kenapa aja? Yuk, jangan aja. Ini anak paguruan. Biar kaya apa haja jurang nakalnya anak paguruan kita tuh, jangan sampai kita zaliminya. Ini ada jua kadang-kadang tuh lah urang tuh dikira tuh gurunya haja. Assalamualaikum ya. Ya ada jua kejadian nang kaya itu. Assalamualaikum. Jadi mangaluar ya bini guru nih. Bini guru nih dilihati membawa sasanggan. Tahu lah sasanggan pian nang bawa nasi, kuah, sayur. Nah. Guru ada kah? Jadi jar bini guru nih, nah gurunya kadada jar, bulik sidin. Sidin anu sumalam bulik ka kampung. Iya kah jar. Ada apa yo? Kadada aja. Nggih, makasih Bu lah. Bulik lagi sudah. Dilihati oleh bini guru. Napa tuh dibawa tadi tuh? Kada jadi mambarii sakalinya. Ini rencana mambari gangan sop. Rencana mambarii napanya. Tapi gurunya kadada, kada jadi. Jadi kita kada kaya itu. Bila kita memuliakan guru kita itu, gurunya kah, bininya kah, anaknya kah, kuitan sidin kah, sama aja jua. Hormati jua itu. Kadada gurunya aja, jadi kada jadi bari sidin gangan sop ai. Nah, niat bari guru pang, ja kada bari bini sidin ja. Nah, seharusnya mun kita itu memuliakan guru kita, gurunya, bininya gin iya jua, anak sidin gin sama am jua. Nah, bukan kita minta muliakan tuh kada, memang kaya itu adabnya. Adab kita murid kita nih lah. Lawan paguruan, ulun tuh tetamu murid ada, tetamu paguruan anu anak ulun, anak paguruan tuh ada sakulah jua kan di pondok tuh yang guru kita, muridnya anak-anak sidin sakulah situ jua. Atau paguruan ulun nang di Amuntai, anak sidin sakulah di pondok situ. Bila tetamu anaknya tadi nih, kita membawa nang wadai kah, membawa napanya kah. Sini dulu. Ada apa Ustaz? Nah, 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 kada, kada Ustaz ai. Kada aja. Jadi jar bini, siapa tadi itu jah? Itu tahu tuh anak guru tuh, tuh anak Ustaz si anu. Belajar kah pian bahari lawan sidin? Ih, jaku sidin tuh abahnya tuh paguruan. Nah, anaknya tuh kita sama am jua. Kaya itu. Nah, itu adab ngarannya. Jadi Imam Syekh Burhanuddin mangisahkan dahulu ada ulama besar berdiri, sakalinya bukan nang begayaan, jaka maaf misalnya kaya kakanakan misalnya berdiri, begayaan di hujung-hujung situ. Kada, ini di gang. Di gang jauh pada nang majelis nih. Maka ketika aku melihatnya, aku berdiri karena membesarkan bagi guruku, jar sidin. Jadi kena ada kakanakan mungkin main bola kah, mengapung bola. Ya Allah, talihat sidin nih, berdiri sidin. Jar sidin. Hilang, duduk pulang sidin. Qala, jadi ini berdiri sidin. Udah berdiri, duduk pulang. Si anaknya tuh kada tahu pang, kada ada apa-apanya. Cuma kita bukan memandang anaknya tuh kada. Sidin tuh anak guru kita. Nah, kaya itu. Nah, jadi wajar haja nang kaya itu tuh kita tuh, makanya mulia, ilmu tuh mulia. Karena kita ini pian salamat gara-gara guru kita. Kenapa ya? Guru kita ini malajari ilmu sehingga kita sembahyang bagus, beadab, lalu masuk surga kena. Kita tuh bagus melaksanakan perintah Allah Ta'ala sesuai lawan anjurannya. Di mana pian belajar, jar? Beguru aku, jar. Nah, kan ada kisah di dalam kitab tuh lah. Ada empat kelompok manusia nang badahulu masuk surga kena. Pertama, urang haji. Yang kedua, urang mati fisabilillah. Yang ketiga, urang sugih nang dermawan. Yang keempat, urang alim. Jadi jar urang nang haji nih bedahulu datang. Nih pintu surga belum dibuka lagi. Belum dibuka sudah. Nah, dia. Imbah itu pulang datang urang fisabilillah nang berjuang melawan Belanda bahari itu, nang terus mati, ya, mati pecah kepala misalnya, mati syahid, bedahulu jua. Aku bedahulu lah, jar, aku bedahulu ja. Jar nang urang nang sugih pulang, nang nih katuju menyumbang masigit, tukarakan bayar listrik, segala ini-ini macam-macam, bedahulu jua di situ. Tuan guru bedahulu jua. Jadi jar malaikat Jibril, ujar Tuhan, "Hai malaikat Jibril, coba ikam turuni, ikam hakimi buhannya tu. Siapa nang pantas bedahulu masuk surga?" Memang keempatnya ni memang har-harat barataan. Coba takuni, "Hai urang nang bahaji, ikam napa jadi handak badahulu masuk surga?" Jadi urang nang bahaji, nang haji mabrur nih, ya kalo, "Ulun dahulu lagi dalam dunia menabung duit, lagi dahulu ini nang jual tanah, tahulah, batahan belanja, sehingga alhamdulillah 20 tahun hanyar tatulak." Wahini ya kalo, alhamdulillah 30 tahun mun wahini han. Lawan wahini pian bula aja bila nang pina katuhaan tinggal urang jua. Sampai umur 70 parai, kasihannya urang ni kada kawa ai kaitu aturan kaya wahini, kaya apa ni lah. Tuha nih, bila katuhaan mangalihi kira-kira nang maambuti urang nih, akhirnya ditinggal urang ja nang ujar kaitu nah. Ha, bang, mungkin sidin manabung tuh bahari mulai umur 50 ya kalo, tatulak wahini soalnya tinggal urang. Nah, tapi itu mun kaya itu jua tatap ai kita dapat pahala, sudah dapat pahala nang niat tuh nyata sudah. Dan siapa nang menghalang nang kaya itu tuh? Ada hukumannya mun kada sesuai lawan nang, kada sesuai lawan apa ngarannya, hukum Allah Ta'ala tuh, meninggal urang nang bahaji tuh. Nah, lalu ulun bahaji ini, ini, ini macam-macam, oh, dahulu ini, ini macam. Nah, jadi alhamdulillah aku diterima Tuhan bahaji dan aku mengerjakan haji bujur-bujur. Kenapa? Karena dahulu aku belajar, ujar guru, apa? "Al-hajjul mabruru laisa lahul jazau ilal jannah." Haji nang mabrur itu kadada balasan kecuali surga. Jadi jar nang Jibril, "Di mana ikam tahu? Jadi ikam semangat handak bahaji tuh?" "Aku belajar dulu," jar. Hadis Nabi, ujar Nabi, man, siapa nang haji mabrur tuh masuk surga. Makanya aku, nah, mun kaya itu jar malaikat Jibril, jangan badahulu bae pada paguruan. Jangan badahulu pada paguruan. Ikam kan belajar jadi semangat manabung duit tuh karena guru ikam. Nah, mundur ha dahulu. Ikam pang nang fisabilillah nih, napa? Aku berjuang di jalan Allah, dahulu membela agama ini sehingga aku berperang mati, mati syahid. Siapa nang maulah ikam bersemangat sehingga ikam hakun mengorbankan nyawa? Allahu Akbar. Oh, iyalah. Bahari itu urang nang bambu runcing aja. Kita nih amun nang melihat senjata, kalah sudah Indonesia nih sudah. Dapatnya nang motor tank, pistol meriam, udah kena siap, siap, gitu. Ada kita kada diisi. Cuma nang maulah nang sempitan, maulah napa ngaran itu. Nah, hakun mati. Siapa itu ya? Tuh bubuhan nang Kiai Haji Asy'ari, Imam Bonjol, ya Allah, bubuhan ulama-ulama. Mati, hidup mulia, mati syahid. Allahu Akbar ya. Apa ngeno? Belum menimbak mati sudah. Tapi mati kita berharga. Allahu Akbar. Bah, katakutan Belanda nang ini. Ini jinya ada urang bubuhannya nih belindung-lindung ai kalau mati. Kalau mati belindung-lindung nah di mana, di bawah motor tank kah, di mana kah, yang penting kada mati. Ada kita kada bahari itu. Oh, datang memang mencari mati. Kenapa yuk? Karena mati kita nih ini berharga. Bilanya mati, mati syahid. Nah, ulun mati syahid. Malaikat Jibril lah. Berjuang bahari. Jadi jar malaikat Jibril, di mana belajar maka mati syahid tuh baik? Udah kami ada tuan guru semalam tuh. Guru si anu, wah, sidin memimpin perang kami tuh. Nah, mun kaya itu ikam jangan badahulu pada paguruan. Baadab payan paguruan. Kan? Sebab ya kalo, sabab kita nyaman di akhirat tu pang guru kita. Nah, jadi ayo pang, ujar malaikat Jibril, guru, pian badahulu guru ai masuk surga sudah, hanyar bubuhannya nang ini nih. Jadi jar tuan guru nih, aku nang ini nih sebenarnya kada alim jua. Aku nang ini sebenarnya kada dapat ilmu, kada kawa alim. Bah, nukar kitab bahari, bayar bulanan, biaya sakolah, bayar kada? Bayar. Nih, haji nang sugih nang ini bayariakan semalam. Nih, haji si anu nang ini nukarakan kitabnya sidin. Nah, kaya kita kan, nah, di masigit nih, di langgar nih, oh, lampu nih baasi. Bah, nyaman ja aku ja katuju ka langgar ja ka musala napa yo. Dingin situ jar. Di rumah nah bakipas. Ya lah, sehingga kita betah di dalam langgar, dalam masjid nah nyaman. Makanya ada bantal, bawa bantal. Misalnya tuh, nah itu siapa nang maulah tuh? Tuh nih, nang manduiti nang ini. Jadi ujar nang urang alim, biar ha sidin ha badahulu. Nih nang sugih tadi tuh. Hah? Itu jadi urang sugih nang badahulu masuk surga tuh nang kada pamalar. Amun nang pina nang pisit jua, ada sumbangan 2000 ja barii, di kantung haga 50, haga 100, mana aja. Batatangah jam cilingan kada taalih-alih mancari haga 2000 aja. Kepala jua urang sidin ini. Ada kita kada baduit, 5000 haga 10. Nah, seadanya. Bah, pian mun kada beilmu, urang sugih ini pang, apa, bah, sisip pada kita lagi. Tapi kalau urang sugih ini mengaji, beilmu inya, ya kan tahu nih, pada bakirim badahulu aja sudah. Bakirim, dikirimakan badahulu, insya Allah inya nah, aja. Jemaah barataan habis isya nih kita jangan bulikan, cari wong Solo aja. Nah, brung pulang. Siapa mau sejuta habis duit misalnya ya kalau duit saurang berapa lagi di kantong? Nah, 20 juta sabulan gasan bawakaf sejuta misalnya, sedikit teh nang itu. Tapi sajuta tadi itu inya baganal, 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 baganal banar kena di akhirat nang itu nang membawa kita ke dalam surga kena. Nah, itu urang sugih nang pintar tuh ngarannya. Ya kan? Nah, jadi kembali kita nih lah. Kenapa maka kita menghormati anak guru, dihormati jua bini sidin, juriat-juriat sidin, supaya kita nih lah ilmu beberkah nih kaya itu. Jadi karena apa ya? Karena kita nih sabab, karena guru tuh sabab kita selamat dunia, selamat akhirat. Kan, paguruan. Jadi melihat anak berdiri sidin, dan itu urang bahari tuh. Jadi kita tuh kadang-kadang anak paguruan ini pian memang kadang-kadang tuh lah tanakal, anak guru ini sebagian nakal. Ya, napakah inya begayaan kah di masigit, napakah siapa tuh jar? Anak sidin, anak sidin jar. Sini nih, duduk tentang pamanan nah. Bari, nah, napa jar benarnya? Nang lain kada dibari, kada dianui, nang ini maka, oh, ini anak guru, anak paguruanku. Nah, bukan kita sayang membiarkan inya tuh kada, karena inya nang ini adalah anak guru kita. Kita memandang gurunya tuh nah. Kaya Habib tuh ya kalau, kaya ulama tuh, pian bukan memandang muha sidin kada, tapi memandang tuh di dalamnya tuh nah ada warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wajar sih kita mencium tangan paguruan, nah, cium, cium, nah, maragap guru misalnya. Ya kenapa ya maka itu? Nah, biasa aja pang guru jar. Biasa aja aja lawan guru tuh nah, nah, itu aja kada usah pina talalu macam-macam. Oh, kita kada cium sidin kada. Kita ini menghargai ilmu sidin. Sidin tuh nah ada situ warisan Rasulullah, ada ilmu nang menyebabkan kita ini selamat. Itu nang maulah kita tuh berterima kasih lawan sidin tadi itu. Lalu kita hormati sidin, sandal sidin kita palingakan misalnya. Jaka kakanakan di pondok tuh melihat kendaraan pina rigat, set, kuncinya mana pun pian? Nah, handak ke mana jar, minjam kah? Kada jar. Nah, basuhakan pun pian jar. Basuhakan kendaraan pian. Oh ya kah jar. Nah, inya mencari berkah tadi itu. Karena inya memandang ini guruku. Nah, itulah urang salafus saleh dahulu. Dari tadi ya tadi ada jua sebagian ada kuncinya kah Ustaz, nggih ya. Nah, kayaknya hilang kan dengan guru dibawanya ke mana-mana ke perjalanan. Sudah habis minyaknya, nah Ustaz, kada mau hidup Ustaz aja, hati karing minyaknya. Itu terlalu ngarannya. Ya lah. Nah, terus kemudian maka disebutkan di dalam kitab Adabus Suluk Al-Murid bahwa apabila engkau melihat seorang murid sepenuh hati mentakzimkan gurunya secara zahir dan batin. Nah, kita belajar adab pang kisahnya nih lah. Ujar di dalam kitab Adabus Suluk disebutkan, apabila engkau melihat seorang murid, murid itu ya nang kita nih, nang belajar nih, sepenuh hati mentakzimkan gurunya secara zahir dan batin. Zahir batin inya nih menghargai, menghormati lawan gurunya, dengan selalu menjunjung perintahnya dan menghindari larangan gurunya. Masih banar urang nih paasian lawan baguruan. Jangan lambat lagi lah, jangan sampai tadahulu guru. Nggih guru jar, udah suah lagi lambat sudah. Jangan lagi masbuk sembahyang. Misalnya, kada suah masbuk lagi sudah. Napanya kah? Jadi napa nang jar guru diasinya bujur. Tu nah, sembahyang ikam bakupiah, jangan kada bakupiah. Inggih aja. Kada lawas bakupiah tarus. Ulun ja imbah sambat pian tu guru ai jar. Ulun kada suah lagi kada bakupiah sembahyang jar. Alhamdulillah. Kan paasian nang kaya itu ngarannya. Ulun jar pian, imbah jar pian ja bakisah sumalam tu nah, jangan panyarikan, jangan emosian, kina capat kina batuha. Mulai ngintu ulun guru ai jar. Ulun kada ini kada lagi panyarikan jar. Nang kaya itu tu nah. Inya bujur-bujur maasi ngarannya. Kaya apa? Menghindari larangan gurunya dan menjaga adab dengannya, maka niscaya. Ini ujar ulama nih lah. Niscaya, pasti bahasa kitanya, ia akan mewarisi sir daripada gurunya, sekalipun sesudah beberapa masa. Bila urang tu paasian, ya jar ulun mun kakanakan rajin tu lah. Biar kada pintar ha, biar kada nang nomor satu ha, nomor satu, ranking satu, ranking dua, ranking tiga. Ulun satai anu, napa ngarannya nih? Ulun kada pintar han jar. Ulun nang ini apa ngarannya, nahu kada paham lagi, saraf kada mangarti lagi. Jadi ulun Ustaz ai handak ampih haja sakolah. Jadi kita jangan, sama ai bahari kada paham jua kita nih. Yang penting ikam rajin-rajin belajar, rajin-rajin sekolah. Hah? Jangan kada turun. Bila guru tu malihat ikam hadir tarus jalan. Jadi guru tu senang malihat. Kaina bila ikam paasian, ikam bujur-bujur balajar lawan sidin, dapatnya tu lah dilihat mulai kita sakulah kada kalihatan. Kaina urang itu ujar nang Al-Imam Al-Abdul Al-Haddad menyebutkan, niscaya ia akan mewarisi sir daripada gurunya, sekalipun sesudah beberapa masa. Arti sir itu, dia akan mewarisi rahasia gurunya nang urang kada dapat, inya dapat. Mungkin misalnya kita beisi guru misalnya, ada sifat guru kita tu nang kita miliki kena. Sidin tu ja bujur ai kada maajar kada jar, sidin tu ja lawas belajar lawan guru si anu, cuma urangnya bah, nah, murahan banar jar urangnya. Bila ada Habib datang, sidin nang manjamunya, bila ada tamu sidin maanunya. Ih, sakalinya gurunya ni memang murahan urangnya, inya nang mawarisi ilmunya. Ada guru nang pina sedikit anu, guru minta banyu guru ja. Gurunya kadang-kadang dua tiga kali maniup, lah kada tapi nang ampih urang garing. Bahkan bertambah masuk rumah sakit guru ai, imbah pian tiup sumalam jar. Imbah pian bari banyu masuk rumah sakit jar katanya. Sakalinya murid kita nang mama no, murid kita nih. Datang guru lain. Jadi, oh, ada guru ulun beno, ulun datangi guru si anu tu nah. Oh, itu kah? Itu ja kita. Murid kita jua bahari misalnya tu ya, tu guru tu murid kita jua. Ampih guru ai sudah ja behiraan ampih, anu ampih. Nah, itu berarti nya mewarisi sir gurunya tadi itu. Kadang gurunya pun kada bisa, bingung. Lah, dahulu waktu sakulah, waktunya belajar, biasa haja. Imbah sudah wahini, di itu, di Kaltim misalnya, uma jadi tuan guru ganal. Suruh urang baca ini, suruh urang ini. Inya pun maakui, aku ni bahari sakulah biasa ham kada bisa macam-macam. Nah, itu ngarannya mungkin karena inya baadab lawan gurunya. Mungkin karena inya mahargai banar parintah dan larangan gurunya tadi itu. Nah, jadi inya ada beisi kena napa ya, nang ilmu rahasia nang urang kada dapat, tapi inya nang bisa. Dan berkata Al-Habib Ali bin Hasan Al-Atas rahimah nafa'allahu bihi, bermula ilmu dan futuh dan nur itu bisa didapat atas kadar adab muridnya kepada gurunya. Semakin kita baadab lawan guru kita, Semakin kita napa ngarannya lawan paguruan ini bisa bahadam, bisa napa memaraki hati sidin, maka semakin itu napa ya, urang tu dapat nur, dapat futuh, dapat ilmu. Banar kaya nang siapa tu di nang Bangkalan tu nah, Syekh Bangkalan ya Allah, Khalil, Syekh Khalil Bangkalan tu ulun ada nukar manakib sidin waktu ziarah ka situ. Bukunya ada buku bahasa Indonesia aja. Jadi situ murid-murid sidin nang alim-alim tu kada barataan anu, kada barataan nang mangaji kitab nih. Ada nang manggaduhakan sapi, ada nang suruh sidin bahuma, ada nang mauruti batis sidin aja. Jadi niat handak sakulah nih santri nih, handak balajar, handak sakulah nih. Sakalinya jar sidin, sini, nih, sambil maajar sidin, qala, qala. Jadi murid nah. Gini bilang no, ya anu ka rumah satumat. Hiawakan si anu. Baurut aku jar sidin. Nah, mauruti. Lalu dalam hati nih, ulun nih guru handak sakulah. Kada yang jadi paurutan pang. Kada gaduh sapi kada aku nih. Ulun nih sakulah. Imbah 5 tahunan balajar, nang baca kitab lulus, jar sidin nang gaduh sapi tadi, dah, bulik. Maulah pesantren ikam. Napa jar maulah pesantren? Napa nang dilajarakan gaduh sapi kan apakah? Sakali bulik ka kampung, disambut urang. Alhamdulillah, masya Allah, ini kan wali sidin tu. Wali, gurunya wali pang, han, ada kita ni gurunya wala jua ya lah. Ni gurunya wali nih. Ya kalo. Nah, imbah surang, nah pas banar anu pian ni murid si anu, nah disambut kepada anu untuk anu memimpin membaca doa selamat, memimpin ini ini macam-macam. Uma, napa nang dibaca? Sakali mamingkuti mikrofon, ya Allah, mulai nah Al-Fatihah, auzubillah, pengajian, uma, nah, kaluaran ilmu-ilmu nang kada suah nang didangar urang. Harat bujur-bujur. Mahunjuki urang, nah, guru, ada tuan guru kita ni, guru ai meninggal sudah pas pian sakulah sumalam. Nah, pian ai sudah mangganti sidin pangajian. Ni kitabnya sampai sini balajaran sumalam. Imbah dibukaan kitab, langsung paham. Han itu tuh. Urang lawan guru nah baik-baik. Ini kita nih cuma kadang-kadang tuh lah, mun kita kada mangarti tuh. Kadang-kadang ada jua urang semakin akrab lawan guru, makin wani. Nyala, ya tadi, makin wani. Mun murid, kada, mun murid kaya pian-pian kada wani mamakai sepeda motor ulun, tapi ada set kuncinya mana? Jam ya. Pada murid jua nang ini nih. Buat pacul tibingnya. Ini napa-napakah? Mudah nang adabnya tuh hilang, adab kita nih kada lagi sudah. Urang cium tangan, paguruan urang, nya kada lagi cium tangan sudah. Rancak dah cium tangan sidin aja, itu kaya itu, sidin kaya itu sama lawan kita jua. Jadi katahuan murid sudah sampai napa ngarannya nih, aib kita tuh nah disambatnya misalnya. Kan? Bulik-bulik kam sidin bebacaan jar. Aku kamana-mana umpat sidin aja, ngintu pang dikisahkan sidin jar. Nih itu kada mau dapat kada urang dah. Ngintu pang diulangi sidinnya situ aja, ngintu pulang dibacanya sana ngintu jua aja. Jadi ulun ni bila sini belajaran tuh ulun umpat duduk batu ulun nah. Guring aja sudah. Apa ngintu-ngintu aja dibaca sidin ya. Nah, itu kita nggak, itu ngarannya jauh. Mendingan kita jangan beparak. Nang kaya urang anu tuh lah, urang di Makkah tuh jar ulun. Urang tuh kita datang ke Makkah kada suah ngumpulakan duit, alhamdulillah takumpul 30 juta, 35 juta, tulak umrah ya kalo. Uma di pesawatnya, ya Allah, alhamdulillah bahaji, alhamdulillah baumrah, malihat Baitullah. Imbah malihat ujar pambimbing nah, labbaik Allahumma labbaik innal hamda. Nang babacaan nih masuk ka dalam nang Baitullah nih, ka dalam nang lokasinya nih. Nah, malihat nang hirang tadi tuh, ya sagi ampat, ya Allah, alhamdulillah ya Allah, ya ulun kada suah malihat. Nah, uma kita nah manangis. Kanapa ya? Kita 25 tahun sembahyang di sini kita nah hadap kiblat ja. Mudahan ai bujur Allah. Kada, tapi imbah sampai ka sana di hadapan mata saurang Allah. Makanya kita sembahyang di Baitullah itu, sembahyang di Makkah itu sunatnya kita melihat, jangan bekijim, jangan ke, ada kita di sini kan sunatnya kita ke bawah, Allahu Akbar. Tapi jangan bekijim. Kalau bekijim ini kita kaganangan gangan sup, kaganangan rumah, kaganangan berencana behuma nah. Makinnya ayatnya panjang, makinnya mahayal. Nah, jadi bebuka aja mata. Makanya nih sajadah ini pas aja udah hijau-hijau, putih-putih. Jangan bagambar-gambar. Ini ada jua nang di hadapan saurang tapih, ngarannya ada gajah duduk ya. Allahu Akbar. Mau baca iya pun kawan aja. Maka membaca di hati ini lancar pada di muntung. Pilih Golkar aja. Baju Golkar pinanya ini aja nah. Makruh, makanya makruh hukumnya baju nang batutulisan nang kaya itu tuh makruh hukumnya. Binian nang bungkana nang begirep-girep. Kalau begirep-girep lah, warna-warna, 12 warnanya, nang kaya perang nah. Oh, maitihi ya, nang sembahyang itu makruh, makanya putih-putih, hirang-hirang, kuning-kuning, benang kaya itu Tuhan. Nah, di Makkah nih kita melihatin apa Baitullah Allah. Ya Allah, alhamdulillah, ulun melihat. Nah, itu kalau urang nang hanyar. Tapi nang bubuhan TKW, TKW nang begawi 20 tahun sudah. Berarti harapan wara lagi di situ inya. Nah, di higan Baitullah nah barabahan aja, barabahan berarti harapan. Ada kita makan, ya Allah, alhamdulillah. Nah, kenapa ya? Inya kada tahu lagi sudah. Kada adabnya tuh kada, kenapa ya betetangga lawan Baitullah sudah. Semakin parak makin jauh adabnya. Bahkan mun kita nih sa'i ya kalau nah macam tawaf situ nah menangis-nangis, adanya bakajal-kajal-kajal. Ada nang bibinian pina artis-artis ujar bubuhannya aja pang lah. Nah orang kita nih anu bawakan aku tawaf tuh mencium Hajar Aswad, apalagi binian mamutai nang bungas-bungas uman di kandangnya tuh pang nah. Jauh-jauh di higa Baitullah berbuat nang kaitu. Jadi ngaran kita handak nang mancium kada tahu lagi nah, padahal si Arab nang ngini jua nang macam-macam ai, sehingga tapacul karudung, tapacul kupiah, macam-macam. Ada nang membawa jarum, cucuknya tangan kawat nah talih tapi hilang. Nah kita hanya manyasar, ini baik anunya Hajar Aswadnya sudah, sahnya orang gigi cucuk lawan jarum, nah, ya, hilang bila kita talapas, hilang ama sudah. Pakalahi di higa Baitullah. Kan misalnya tuh ya kalau, nah kenapa ya? Karena inya nih hilang adabnya. Jadi kita tuh mun nang lawan paguruan kah, lawan Habib kah, mun talalu akrab itu kita berhati-hati jaga. Supir sidin, nah, kada bakupiah lagi, Habib sudah dipaculnya kupiahnya. Habib pian mana, Habib, bah pian, nah, pian, nah, jadi mah aja Habib aku tapacul suruban nah kada lagi sudah mamandiri supirnya aja. Ada sini maka betasbih nah. Cuk, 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 cuk. Bah, pacul bi nah, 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 tuh suruhan nah, betakun-takun orang bila Habib bebacaan, tuan guru nih di mobil bebacaan, nah, jangan dipandiri. Ada ini seorang memandiri, nah, bini pian berapa ikung Bib ya? Anak pian berapa? Bah, di sini Pak, oh, bekisah-kisah terus ada sini. Bah, di sini supirku nang ini layau nya. Nah, talalu kurang adab misalnya, jangan sampai kayak itu kita. Nah, jadi semakin orang tuh beadab, makin banyak orang dapat ilmu, putuh. Putuh jadi kita terbuka ilmu. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man istakhaffa bi ustazihi ibtalahu Allah bi salasati asya'a. Nasiya ma hafiza wa qalla lisanuhu waftaqara fi akhirih. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa meremehkan dengan gurunya, istakhaffa, menganggap remeh dengan gurunya, maka membalakan oleh Allah dengan tiga bala. Bila kita nih meremehakan pengguruan, apalagi sapida sidin digantung. Nah, pida siapa nih, pida guru ja gantung ja, nyaman sidin cari jar. Dihulu-hulut sidin. Mana sepidaku jar sidin, soalnya begantungan mentang-mentang sidin sepeda nang buruk misalnya, nah, dipatak muridnya sekalinya. Tiga, ujar Nabi nih. Pertama yaitu akan hilang apa yang ia hafal. Nasiya ma hafiza, hilangan hafalannya kina. Satu. Kemudian pulang wa qalla lisanuhu, berat oleh lisannya. Kenapa ya berat oleh lisannya nih? Ini ulama berpendapat macam-macam. Ada nang mamadahakan kita kada kawa bawirid, maamalakan ilmu ni ngalih. Kada kawa, nah, mun kita nah, aku jua guru salawat ambil 10.000 ja ini. Nah, urang babacaan, baca Yasin nyaman. Ini kada. Padahal bisi guru jua cuma urang yasinan, baca Yasin. Mingkuti warai, ngalih membaca babacaan ni nah. Handak baucap tasbih, baucap zikir, baucap Yasin ni kada tabaca. Kada kawa ni, berat lisan nang ini nah. Itu ujar ulama satu. Nang lebih bahaya Takwil nang kadua, berat oleh lisannya ini ketika inya membaca la ilaha illallah, ketika akhir hayatnya kada kawa membaca. Berarti mati su'ul khatimah ngarannya. Ya, nah, la ilaha illallah. Napa yo nah, pada sini ja beguru sidin nih, pada sidin anu, napa aja. Nah, itu karena wan paguruan katuju meremehkan. Nah, tuan guru kah? Tu guru datang kena, ah, sama ham ja guru kah, Habib kah, siapa kah, nya kaya itu jua aja. Gencang jua sidin makan sekalinya aja. Nah. Bah, ya sama aja. Jadi hati-hati pian mangomen paguruan nih lah. Mangomen Habib, mangomen ulama nih jangan. Kita kada alim sudah. Mungkin mereka-mereka itu inya salah jua, ada jua salahnya, tapi kebaikannya ini mengalahkan kesalahannya. Yalah, misalnya napa ada ulama misalnya nang kada sesuai nih, masuk akal nih, nang menurut kita salah misalnya. Tapi sidin salahnya ngintu aja sebuting. Salah sidin itu aja. Kebaikannya banyak. Murid-murid sidin jadi di mana-mana. Semua murid-muridnya nang alim-alim tadi itu tutup am sudah. Sidin salahnya dikit aja. Kita nang manyambati nang ini maka am kebaikannya kada banyak. Ilmu sidin nang membari nyata kada dapat sudah. Kan? Ya jual bila kita temani ulama nih, nyata bujur sidin sudah kaya itu aja sudah, kita jangan. Tapi ustaz aja, sidin anu jua, anu jual tanah urang sekalinya sidin nya, bunguli urang jua begawi, ulun nukar barang lawan sidin nya larang sekalinya. Sidin bejual sandal, harganya nang di lain 100 saja. Guru ngintu tuh bejualan sidin 170. Larang banar bejual sandal, jar, bepala bungulinya aku jar. Ya nang kan bejualan nang itu tuh bisa ai urang, ya kalau ngaran handak behujung ya kalau. Makanya kalau di Amuntai itu pian lah, di pasar Amuntai tuh, di situ tuh buhan guru-guru raha sekolah di Normal tuh, itu banyak anu bejualan, bejual baju, jual sandal, bejualan. Jadi kita nih handak nukar situ tuh jangan menawar. Jadi apa guru anu, guru barataan. Nah, napa di sini? Baju kah? Berapa? Mun di sini misalnya 150 aja. Mun handak nawar jangan jauh-jauh. Ya Allah, ya mahujungi sidin satu, nang kadua napa ngarannya? Ya tadi. Apa ngarannya memberi rajaki lawan sidin tuh. Jadi kita mun menawar macam-macam jauh banar, beka lain aja kita menukar. Jadi jadi mun betukar ngalih, betukar lawan sidin. Kalau ku larang duitnya kada cukup, menawar ngalih, ya Allah, nya si bejualan jua. Guru-guru bejualan nang kaya itu misalnya. Soalnya kita sambati, bah, payah ja ustaz yang bejualan larang banar aja. Ini, nah jangan kita, kenapa ya? Kita nang salah. Sidin salahnya di situ aja. Tapi nang baiknya banyak banar. Kaya Gus Kompol misalnya, guru kita tuh ya, Gus Kompol tuh. Mungkin ada sidin salah jua. Tapi kebaikan sidin, Bang, bah, tatutupi aja langsung. Kita maka manyambati sidin misalnya. Jangan. Waftaqara fi akhirih. Nah, nang katiga, bala nang dibari Tuhan bagi urang nang meremehkan paguruan nih. Fakir di akhir umurnya. Nah, ini pun juga ulama memadahkan dua. Pertama, dasar bujur kada parajakian hidupnya. Jualan sandal, dibunguli urang. Jual behuma, makan tikus banihnya. Kada mau jadi pakir pang, pakir itu bahajat lawan urang kada kawa kata hutang hidup. Kan kada mau sugih itu kada mau. Satu. Ada jua ulama nang berpendapat pakir ilmunya di akhir umur. Pakir ilmu di akhir umur. Wahini, ayo, misalnya kaya kita mudah-mudahan ya, kaya ulun ini kan anggaplah masih anum lagi, mudah-mudahan ai sampai ke akhir ilmu nang kaya ini, nah nyaman. Nya ada jua kita takutan banar, nya ada jua urang tuh lah kadang-kadang lagi mudanya bagus banar, lagi mudanya baharga banar, imbah sudah tuha, masya Allah, makin tuha hilangan ilmu. Wahini mainton aja lagi nah salawar handap nah, bak, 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 ya. Jadi jar guru, tu guru kami nang anu sidin tu baharian ja. Wahini sidin salawar handap sakalinya. Wahini sidin jadi MC karaoke. Misalnya tuh, padahal tu guru SD, tu guru SD ulun ngintu tu jar. Terus sidin melajari anu bahari lagi ulun sekolah SMP. Wahini mah apa sidin? Oh mana di warung jablay berokok nah, dus, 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 ja. Nah, itu ngarannya pakir. Di akhir umur dicabut Tuhan ilmu kita, sehingga hidup kita ini kaya kada beilmu lagi sudah. Sembahyang, han, jar nang bini misalnya, misal, jadi misal ya, kalau misalnya, han, ya tu pang laki, guru ikam tu dahulu mulai nah sudah umur 50 nang ini pina mambungul sidin jar. Mulai ini nah sembahyang kada tapi handak lagi sudah. Bila ada urang pina pangajian sarik sidin jar. Ai, maka sidin tu guru jua kalo. Ii, dahulu, napa kah aku bingung jua wahini nih. Han, imbah balajar lawan siapa kah nih. Jadi pindah haluan nang kaya itu nah di akhir umur. Pakir ilmu ngarannya nanti. Cari salahnya. Kanapa? Mungkin inya marimihakan paguruannya di waktu balajar dahulu. Nah, ya kah? Jadi bahaya pian lawan paguruan. Jadi kita makanya jar Imam Abu Hanifah nih lah. Oh, jar Imam Abu Hanifah dalam kitab Ta'lim Muta'allim, sebelum kita belajar lawan guru itu cari guru dulu. Kita sebelum belajar, beistilah mencari guru tuh, sebelum kita belajar lawan sidin, kita bemalam di situ dulu. Bemalam dulu, umpat belajar lawan sidin tuh maksudnya apa ya? Mengontrol. Sanggup kada kita belajar lawan sidin? Kalau sidin misalnya guru kita ini pamamaian, guru kita nang ini sedikit-dikit tawak banyu, pina sangat kada pahapalan, nang ini aja. Sanggup kada belajar guru nang kaya itu? Amun pian pacangan nang, bah, guruku ini panyarikan sakalinya, usah belajar. Amun guru kita nang ini misalnya napa ngarannya sidin membaca wara, qala, kada ada keterangannya. Jaka kaya urang baca manakib aja. Baca. Nah, sanggup kada pian belajar ka situ? Amun pian kada sanggup, bah, baca wara sidin sakalinya aja ulihan lah, hibak saini aja habis. Paham kada aja si maajar aja. Paraya kita belajar. Jadi kalau kita nu cari nang mana nang nyaman kita belajar lawan sidin tu, insya Allah kita tu mun belajar lawan sidin tu aja, apa ngarannya, sanggup kita manyandang apa ngarannya perilaku sidin. Nah, jadi ujar mun beguru lawan sidin tu aja, sidin tu udah ulun siap sudah. Pian tembak kah, pian bom kah, pian apai kah, sambat napa, ulun siap guru aja. Nah, belajar kita lawan sidin. Kalau kita misalnya pacangan mahinaakan sidin, pacangan kita marimihakan sidin, bah, parai dah aja. Sidinnya napa ngarannya nih, ya tadi tabulik-bulik bacaan sidin ya. Itu mendingan kita jangan. Kaya itu ujar Imam Abu Hanifah. Kenapa ya? Karena kalau kita sudah jadi murid sidin, nah, kalau urang bahari itu kita hanya jadi murid ini bepadah. Bepadah. Kalau sudah rasuk sudah, kalau kita pina nyaman, guru, ulun guru ai angkat jadi murid pian. Ulun tulis di jadwal pian tu nah muridku. Ada tuan guru nang kaya itu betulis murid. Jadi murid ini kita didoakan tiap malam. Didoakan mudahan ini, mudahan ini. Ada nang kaya itu. Nah, jadi nang itu, jadi kita nang bila anu tu, guru, ulun guru belajar pian lah, kada apa-apa lah, ulun hadir lah. Inggih kada apa-apa aja. Nah, itu kita bahari itu supaya napa ya? Supaya kita nang maakui bahwa itu murid kita, kita gurunya tadi itu. Nah, sebab bila kita napa sudah jadi murid, ini kita harus baik-baik kalakuan kita lawan sidin. Jangan sampai kita marimihakan sidin, apalagi mahulut-hulut sidin, apalagi kita manyambati ke aib-aib sidin. Tiga penyakitnya. Pertama, hilang hafalannya. Yang kedua, nih, kelu kina mulutnya nih kada kawa baamalan, itu masih kurang. Nang bahayanya takwil nang kedua, kada kawa membaca la ilaha illallah di akhir umur. Yang ketiga, pakir inya, kada mau sugih dunianya. Nang bahaya ini kita sudah tuha, pakir ilmu. Maksudnya apa yo? Kada kawa maamalakan ilmu, beubah kalakuan. Majlis sidin bahari pal, tu guru ulun tu jar nang itu jar. Nang mana? Itu nang banyanyi tu guru ulun itu jar. Nah, aneh ulun nang itu mulanya kada kawa itu. Nah, hitungannya mungkin ada kesalahannya mahulu-hulut paguruan ka bahari. Kemudian nang keenam pulang masih tentang adab-adab, kaina insya Allah disambung di minggu akan datang insya Allah. Nah, ya, bab nuntut ilmu nih ya, kalau jadi pokoknya pian dangarakan dahulu kita belajar. Ini mun sudah, nah, istilah kita belajar ini nah kaya urang tuh basintar ya kalau sintar nih, amun pian picik sintarnya banyala. Artinya kita mun sudah beilmu ini nyaman aja, nyaman kita handak maamalakan kah. Amun kada beilmu pian bingung kita, kada belajar nih. Kaina insya Allah kita sambung. di minggu akan datang. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberkah Allah Ta'ala. Barataan salamat dunia, salamat akhirat. Anak-anak kita jadi yang soleh salehah, dan mudah-mudahan keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, diberkahi oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'a ma fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya.